Дукха бу-кх и нах хьаьж, Ӏумрат дан сатесна далахь а, и дан ницкъ ца кхочуш, ахча агӀо, некъа агӀо, могушалла агӀо далахь, цу нахана АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен боккхара болу къинхетамца кӀезиг йолуш йолу Ӏамал шина, и Ӏамал цара йича, хьаьж, Ӏумрат динчу санна ял хуьлуш царна. Цу Ӏамалшах Ӏамал ю хьуна ламаз ду-кх, Ӏуьйра ламаз маьждигехь дина долуш долу жамаӀатца. И ламаз дина, цул тӀаьхьа Дела хьехош и хиъна ахь цу маьждигехь малх хьалабаллалц. И малх хьалабаьллачул тӀаьхьа шиъ ракаӀат цо ламаз дахь, цу стагана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, хьаьж, дуьззина долуш долу хьаьж, Ӏумрат динчу санна ял хир ю цунна. Иштта милла а валахь, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз эцна цига шен чохь, цул тӀаьхьа ара а ваьлла, Масжиду Къуба, Къуба олуш долу маьждиге ваханарг, Мадинатехь долуш долу маьждиг ду иза, дуьххьара бусалба наха доьхна маьждиг ду иза. Цига ваханарг, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь ламаз динарг, цунна ял хир ю хьуна Ӏумрат динчу санна. Амма Ӏумрат, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи баттахь дина долуш долу, цунна ял ю хьуна шеца дина долуш долу хьаьж санна. Милла а валахь, боху кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, араваьлларг фард ламаз дан маьждиге ваханарг, цунна ял хир ю-кх хьаьж дихкина волуш волу стаг санна. Иштта милла а валахь, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, духьа ламаз, малх хьалабаьлча деш долу ламаз, суннат ламаз ду-кх иза, и дан араваьлларг маьждигехь, цунна ял хир ю хьуна Ӏумрат динчу санна. Иштта милла а валахь, хьаьж дан араваьлла волуш волу стагана гӀо динарг, я цунна цӀийнан охӀлана гӀо динарг, цунна ял хир ю, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьаьж дина волуш волу стаг санна ял хир ю цунна, цунна йолах цхьа а хӀума эша а ца оьшуш. Иштта кхин йолуш йолу Ӏамалш ю хьуна хьаьж, Ӏумрат динчу санна ял хуьлуш, хӀора стаге йолуш Ӏамалш уьш, царах ю хьуна التسبيح والتمحيد والتكبير, ахь субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар алар, хӀора ламаз тӀехь, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа 33-за. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрата дуьйцу-кх, цхьа нах баьхкира, къен нах баьхкира пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цара элира-кх, дӀабахана-кх хьола долуш болу нах, хьоладай, ахча долу нах, яккхий йолуш, яккхий йолуш АллахӀера шайна хьаэцна даккхий ниӀматаш хьаэцна дӀабахана-кх уьш аьлла. Иза дикане кхаьчна-кх уьш аьлла цара. Шайша ма-дарра ламаз до цара, шайша ма-кхабара марха а кхобу цара. Шайша еш йолу Ӏамал ю цара, делахь а АллахӀа царна даьхни делла, и даьхни бахьана долуш цара хьаьж до цара, Ӏумрат до цара, Делан новкъахь жихӀад до цара, сагӀина хӀума а ло цара. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: ша шуьга цхьа болх бийци, аша и болх баьхьа, шу царна тӀаьхьа кхоьрур долуш, шу царал хьалха а довр долуш, и нах шуна тӀаьхьа кхоьрур а бац хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа шу шайна юкъахь болуш болу нахал а гӀолехь а хир долуш аша и хӀума дахь. И нах боцурш, аша йина йолу Ӏамал йина йолуш волу стаг воцург шуна тӀаьхьа цхьа а кхоьрур воцуш. Аша олий аьлла-кх, аша дойла тасбихь, субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, олийла аша хӀора ламаз тӀехь 33-за. АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, боху-кх шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم». Боккъала АллахӀан къинхетам бу-кх иза, АллахӀа луш шен лайшна, шен луучунна. Боккъала АллахӀ ваъ ма ву боккха хир болуш болу къинхетаме да.